A weh yuh a go wid baby and big bag? Daddy, mi train even now. Mi haffi rush out earlier dis morning, cause him call mi and tell mi seh him mother gone and lef di baby from morning. Mi haffi go down deh. Mi go down deh, it not even look like she a come back. Yuh know seh a man she gone wid. So mi haffi tek mi baby from down deh. Her auntie deh now and stay wid her. Yuh seh mi a tell yuh long time bout da girl deh? Now yuh go breed her. Now she run gone lef yuh, lef pickney pon yuh. Now mi haffi go tek care a yuh and yuh sister. And now, baby. Daddy, mi soon get a work. Just bear wid mi likkle bit. Mi soon get a work. Mi a try and go out deh and send out some application. Mi soon get a work, man. And mi seh mi cyaan lef her down deh cause dem nuh waan stay wid her, so mi haffi carry her wid mi. Mi know mi mek a big mistake fi go breed her, but mi cyaan do nothing, mi done get her already. Mi nuh regret it. Yuh seh yuh soon get work? So who a go keep di baby? And yuh lazy sister deh nah go keep di baby, yuh know. And definitely mi nah keep di baby, yuh know. Yuh haffi go find a way, yuh know. Cause mi cyaan mind three a unu, cause mi have work fi deal wid, cause mi cyaan tek care a her. Mi soon, mi a go find a way, man, Daddy. Just go and bear wid mi likkle bit. Please, mi a beg. No, mi haffi go tek care a three a unu. Eh? Daddy, just, please. Nah disappoint. Bwoy, mek sure, yuh know. Mek sure, yuh know. No, mi haffi go tek care a baby and unu too. Mi alone, everything deh pon yuh, yuh know. Mi understand wah yuh seh, Daddy. Morning, mi bredda. Morning. Wah happen? Weh she deh? Weh her mother deh? Sister, mi have her fi yah now. Her mother, mi nuh know weh her mother deh. Her mother gone lef her, so mi have her now. Her mother gone? Hey, yuh nah work, mi nah work, and a Daddy a tek care a two a wi. Daddy did warn yuh, yuh know. So yuh go breed di bad breed girl, now she run weh gone lef yuh wid baby. So a Daddy haffi go mind baby now. How yuh a go work? Who a stay wid di baby? Mi soon get a work. Mi nah stay no baby, yuh know, cause mi a hot gyal, yuh know seh mi haffi go out my road. Dat a fi yuh problem, but mek yuh so mix up. Mind fi yuh own business, man. Mi seh mi soon get a work, so Daddy nuh haffi tek care a mi and mi a tek care a mi daughter. Mi soon get a work. Mi send out two some application already. Just work, focus pon fi yuh business. Yuh soon get work, who a go stay wid di baby when yuh get work? Nuh worry bout dat, mi nuh ask yuh fi stay deh. Yuh lucky. Anyway, Daddy lef yuh rent gi yuh dis morning? Because di man call mi and a ask mi fi yuh rent. And a 2 month now wi owe, and a 60 grand dat. Wah yuh seh? Yuh see dat Daddy business bout rent? Eh? Yuh nuh see a pure gamble him a gamble. All him a go a work, di only thing him buy food deh, but him nah pay rent. 2 month rent. Him nuh lef di rent gi mi. A dat a yuh next problem. And a dat's why yuh as a man shoulda go get work fi help out Daddy, because yuh know him and him gambling problem. So how yuh rent a go pay? Di whole a wi a go live out a door plus baby? Mi nuh understand unu inna dis house, yuh know. I don't understand unu one bit. So mek yuh nuh go look a work? Mi look like somebody weh work type? Yuh nuh see mi everywhere mi go, nobody nuh want mi fi work there. Office work mi want, even though mi nuh know subject, mi nah work inna no bar and no restaurant. Yeah, wait pon office. Now yuh a single father. Hey, hey. Wah gwaan, mi daughter? Weh yuh a go now? No wah gwaan, mi nuh. Yuh know seh mi realize seh a Rushan yuh favourite inna dis house. Mi see him bring in baby, yuh know. And mi nuh hear no argument bout it, yuh know. And yuh a pressure, pressure mi fi look work. Why yuh nuh send him go look work? Now yuh haffi go look bout mi, Rushan and baby. How dat a go go, Daddy? And wah happen to di man rent? Nuh worry bout dat. Nuh worry bout dat. That's my concern. Mi talk to him already bout fi him and di baby. So, nuh put dat pon yuh head. Mi a go tek care a dat. Mi talk to him already and him seh him a go get a work. Yuh lucky, dat a fi him business bout work. Who is gonna keep di baby? By di way, how yuh smell like rum and a talk like yuh drunk so? Daddy, yuh go drink out di rent? A drink yuh go a bar go drink out di rent and gamble out di rent, Daddy? A my money, yuh know. A mi a pay all di rent dem in yah so. Di bills dem in yah so. So, watch it out a mi way, yeah. Drunk yuh a talk foolishness, Daddy. If mi want money fi get grocery, Daddy, wi nuh have nothing in yah. Wi a wait pon yuh from morning. Weh money deh? Good morning, Daddy. Good morning. Your morning good? Yuh nuh get to work yet? Yes, I seh good morning, like, yuh haffi give thanks, yuh haffi get up. Nuh get no work yet. Bwoy, when yuh lef di baby wid yuh sister and come down a side come fling two bucket. Daddy, yuh know seh dem work deh a nuh my style. Mi cyaan manage dem work deh. Much time mi a tell yuh mi cyaan manage dem work deh. Yuh come down deh from any time deh, how long yuh a ask mi? Mi cyaan manage dem work deh. If yuh nuh come try, how yuh a go learn? Daddy, mi cyaan manage dem work deh, man. Yuh can buy a baby. Mi cyaan manage, but guess what? Mi still haffi go deh go work, yuh know. Fi unu can get food fi eat, yuh know. Cause bills haffi pay, yuh know. Yuh can buy yuh granddaughter one juice, Daddy. Oh, mi nuh have no money. Yuh go tek up weh yuh cyaan manage. Mi come go a mi work, yeah, man. So later. Yeah, mi a know weh yuh come now, man. Up, up, up. So Daddy seh him nuh have no money. Get something fi eat. Wonder if mi leave it inna yuh room. Bwoy, mi late now, yuh know. Mi cyaan turn back, yuh know. Wait till mi check back later. Sorry for Daddy. Nothing, man, nothing, man. Mi nah look fi nothing. Alright. Come on, man. Come on. Cyaan find no money. Bwoy, yuh some money drop out a mi pocket out yah so dis morning? A yuh mi a talk to, yuh know. Eh, eh. Mi nuh see no money, Daddy. Mi nuh see no money. Mek sure. A true a something mi a do pon di phone, man. Mi nuh see no money. Mi woulda give yuh money. If mi see money drop, mi seh yard pay everything, yuh know. When mi only give yuh money, if yuh see one money drop. Mi nuh thief. Bwoy, mi did have a piece a food inna mi pocket, yuh know. And mi nuh know fi drop out pon di veranda yah or what. But a it fi pay di man rent. Bwoy, mi nuh know weh it a go go, yuh know. Come like wi haffi go live out a door. Cause di man soon come fi him rent. So Daddy, yuh really lost di rent? Who is so careless? Wah mi haffi do? Bwoy, who yuh a call careless? Daddy, eh? Mi nah seh. Eh? Mi know cause some might drop out di money, yuh know. Daddy, if a up yah seh yuh drop out di money, yuh only see money and gain money. And a up yah seh, buy a drink, yuh drink off di money and a come gwaan like seh, yuh know. Drink out which money? When di man come fi him rent, yuh see wah a gwaan. Wah yuh mean by dat, Daddy? Bwoy, mi have somewhere mi can go, yuh know. Unu must know. Mi tell yuh seh mi nuh see no. Mi cyaan gi him da money deh, yuh know. Cause mi waan buy something fi mi daughter. Cyaan gi him. Easy now, weh baby deh? Him deh inna house a sleep. Wah yuh look so? Daddy a come tell mi seh him lost him rent. Wah yuh seh? Daddy do wah? Lost him rent? Di whole 60 grand him lost? Like a 30,000 him lost. But him a seh like him drop it somewhere, but mi nuh see no money. So mi nuh know. Mi nuh know weh rent a go pay him man. Yuh know dat di man deh stay and him come fi him rent. Him want it, so a 2 month now. Bwoy, mi nuh understand di fool father at all. Ready? Mi nuh feel like Daddy lost no rent, yuh know. Mi feel like a drink him drink dat out. Cause yuh know Daddy usually drink hard back then when time things get hard fi him. Mi feel like a drink Daddy drink dat out, and a cause a yuh. A yuh carry baby and stress out him and mek him a drink and drunk and drink off him money. Best thing yuh do a gwaan inside deh, man. How mi fi bring baby fi stress out? Mi ask Daddy fi nothing, no, di least thing mi ask Daddy for dis morning. Mi seh, buy granddaughter a juice, and him seh him nah have no money. How mi fi a stress out him? A yuh stress out him, man. Mi go hear wah Daddy a seh. Cyaan listen to yuh. Yeah, come on, yo. Oh, boy. Good evening, Daddy. Evening, wah gwaan? Rashawn just a tell mi seh yuh lost yuh rent. True? Yeah, mi lost di rent money. Daddy, yuh a madman, yuh know. How yuh fi lost yuh rent? So look how long wi a ask yuh fi money for a week, and yuh lost yuh rent. Yuh nuh tell mi seh yuh nuh have money, so all of a sudden yuh lost. If yuh did gi wi, yuh woulda lost. But anyway, who yuh a call madman anyway, eh? Who pay di bills dem, yuh know? Who pay di bills dem, yuh know? It just a simple mistake. Mistake? Yeah. Fi lost 30 grand? A mad yuh mad, Daddy. It's a mad. Siddung and talk gwaan like yuh a bad man. Wah yuh a go do? Lick yuh pickney? Siddung mek mi talk to yuh and talk sense inna yuh. Yuh nuh look like yuh have none. How we a talk to yuh? Daddy, yuh memba when wi usually, dem long, long time when wi about 2, 3, when yuh used to gamble? Why yuh nuh just do dat back? And see if yuh will probably, cause nuff time, yuh know, Daddy, mi deh down a Super Ventures place, and nuff people a win money, dem a buy cash pot and something. So why yuh nuh buy dat, Daddy, and see if yuh can buss wi out a dis number weh wi get some hype life? Cash pot? Mi nuh waan get back to dem life, yuh know. But Daddy, yuh used to be done inna di game. Get back inna dem life dem, man, Daddy. Yuh need fi get, see deh, a yuh granddaughter deh yah now. Daddy, get back inna dem life dem, man, Daddy. Anyway, mi will support yuh inna weh mi can. Just fi yuh win and fi everything go through, Daddy. Wah yuh think? Alright, mi a go think bout it. Alright, Daddy. Mi really sorry seh yuh lost money, yuh know. Mi cyaan do it wrong now. Yeah, but anyway, mi a eat dis. Yuh want some a dis? No, no, Papa. Mi go fry some dumpling. Yes, sir. Alright. Father God, wah mi a go do when dis a man yah come fi him rent, eh? Eh? Father God. Sorry, Daddy. So a weh Daddy deh? Weh him coulda deh? Him nuh come in last night. Yes. Yuh nuh see Daddy from morning? Wah yuh mean if mi nuh see Daddy? Daddy nuh inna room a sleep. Daddy nuh come from last night. And mi go out a door look if mi see him, mi go inna him room, mi nuh see him nowhere. So mi nuh know weh him deh, so mi come ask yuh if yuh see him, like him come in and go weh back. Daddy start wid di drinking and staying out late again. A must drunk Daddy drunk pon di road, yuh know. Rushawn, yuh haffi go look fi him. Gwaan if yuh see him pon di road, and mi stay wid di baby fi yuh. Please, just gwaan go look if yuh see him down pon di road or something. Cause wi nuh know if a something do him or if somebody kill him or something, wi don't even know. Go look if yuh see him down pon di road or something, Rushawn, please. Yuh nuh know if a somebody kill him or something do him down deh. Wah yuh a do inna mi short? Yeah, worry bout shorts, brother. When yuh got to take off di shorts, go look if yuh see Daddy now, please. Nuh man seh Daddy alone wi have, yuh know. Go look if yuh see Daddy, mi a take off di shorts, brother. Wah happen to yuh? Daddy. Daddy. Get up from yah so, man. Yuh know from last night mi a look fi yuh. And yuh deh right deh so drunk and sitting wid liquor. Get up and come in, man. Daddy, get up from yah so, man. A deh life. Get up, get up, man. Get. Why not that? What kind of example yuh a set fi mi? Imagine di amount a dem yuh could be drink now. Father God, yuh can't let nothing change. Daddy. Wah happen, son? What mi waan know is, how yuh come in drunk and drop asleep on di step? Eh? It was a rough day, yuh know. Cause mi lost di rent money. And mi nuh know how mi a go find back da money deh fi gi di man fi him rent. Yuh see mi? So a it. It just deh pon mi brain and think wah mi need fi go do, so mi just go hold two drink. Bwoy, mi know it's just a bad example fi yuh as mi son, fi a do dem ting deh. But It just deh pon mi mind. A di only way mi coulda go relieve likkle bit a di stress. Yuh know mi deh up whole night a wait pon yuh fi come in. Mi a wonder weh yuh deh, wah happen to yuh. Not even Janine nuh know seh yuh nuh come in. And mi go to her ask her seh, weh Daddy deh? She cyaan tell mi. She a seh, "Yuh must inna him room." Mi a seh, "Inna him room." Mi go inna him room and mi check. And then now, she tell mi seh fi go pon di road, go look if mi see her. So mi walk come out deh so now mi see. Mi a seh, "Oh, gate pull." And mi walk up deh, mi see yuh deh a sleep. Yuh haffi just do better, Daddy. Mi know yuh stress out and everything, but yuh haffi just lef it inna di hands a God. Yuh see mi? Mi know it's a bad thing mi do, but a go mek God and time, yuh know. Everything a go be alright. Yeah, man, in due time, everything. Everything a go be alright. But yuh nuh know, yuh know, wah dat deh man deh a go do when him find out seh wi nuh have di 2 month rent. Yuh haffi just siddung and talk to him and try fi, I even know wah fi seh. But yuh know seh di man deh want him money. And di man deh, him waan put yuh out. Yuh see mi? So yuh haffi just come up wid something fi tell him. Yuh haffi just tell him di truth and see how it go, how it work out. But just have a strong feeling seh him a go put wi out, and wi just haffi just tell him di truth. Seh him money lost and see wah him seh, because nuff money dat, yuh know, Daddy. 60,000, and then wi want next 30 go pon it. A whole heap a money dat, yuh know. A whole heap a money, yuh know. Wi barely can find food fi eat. Wi cyaan sustain wiself good. And who wi a go find? Come, mi haffi go borrow a loan from either credit union, yuh know. A loan? Yeah. Before mi talk to di man, mi haffi go borrow a loan. So. But di next thing too, Daddy, when yuh go borrow dat loan deh, wi a go need 90,000 all, 'cause yuh owe 60 plus 30 fi next month. So a 90,000 dat. Weh wi a go get money from fi pay back dat di 90,000 deh? And a month end time dem want dem money, yuh know, and mi know seh a could be one 10,000 or one 14,000 yuh haffi pay a month time. A whole heap a money dat, so it still hard when yuh borrow a loan. That's why mi a try, mi don't even know if seh, if yuh go owe him, wi still a go owe 90,000. So, mi don't even know if seh, mi nuh know, mi nuh know. If yuh a borrow a loan, yuh can try borrow a loan, yeah, but a how wi a go pay back? Dat a di biggest part. How wi a go pay back? Wi figure dat out. 'Cause di lady supposed to send in some material money, yuh know, from di work site and fi pay out some pay, so a money supposed to come in. So wah yuh a go do? Use dem pay weh yuh owe? No, mi nah go use dem pay. Yuh cyaan do dat, yuh know, Daddy, because dem, yuh can just tell dem seh, "Yo, she nuh send no money yet, yuh know, a next month." So when dem get pay next month, yuh a give dem, and fi yuh pay included, yuh a give dem, and yuh a owe dem. So dat cyaan go. Exactly. Plus, yuh want mi lose my work? Mi nah seh yuh. Yuh know wah mi a go do? It been a while now since mi do no gambling, yuh know, but mi feel like mi go try mi luck pon di lotto, yuh know. And mi feel like mi just feel lucky from di other day. So mi just a go try lotto and see wah can go on. Who yuh seh dat? Yeah. Yuh feel lucky from what day? From di other day, mi kinda feeling lucky, but mi never ever tell unu. Yuh feel lucky from what day dat yuh so much money owe? Yuh so much things happen. Yuh drunk. Mi lose mi work. Yuh baby mother gone lef mi. Yuh so much things happen. And yuh feel lucky. Mi a go try a thing. Wi not even know wah wi a go eat tonight. Mi a go try a thing. Nothing try, nothing done. Nothing but a try, but a failure. But wi still haffi take time fi try. Bwoy, see it yah? Mi a go try lotto, yuh know, see ticket yah. So, mi a go try this, eh? Mi nuh know bout di machine. Just do wah yuh a do. Mi just a go try. Mi a go right down di town, go see if mi can send out a likkle resume to a security company. Mi see if mi can get a different work. Alright then, mi a go and finish my tea inna di meantime. Mi nuh get no call from when mi get, and mi send out too much. So mi forward back. Alright then. Just try and see, yuh know, yeah, what can happen. Nothing try, nothing done. So, yeah, mi a go try, okay. God on time, so. But mi nuh mix God with gambling still, but nothing try, nothing done. Alright. Bwoy, mi haffi go try fi mek dis ting a work, yuh know. So mi can tek care of family, yuh know. Wah gwaan, sis? Deh. So mi just come from out a di kitchen a while ago a talk to Daddy. Cause mi cyaan believe seh him drunk and deh pon di step a sleep. Up pon di step yuh find him? Yeah, pon di step. Mi think a out pon di road yuh did seh. Yeah, yuh nah listen weh mi a seh, pon di step. As mi walk go deh so, mi see him gate pull. And mi a seh, "Wah gate pull?" And then mi go round so a him dat mi see. Mi cyaan believe Daddy gone to dat. Mi tell him seh him can gamble. Mi never tell him seh him fi gamble and drink. And yuh tell him seh fi gamble? Wah yuh mean? Yuh nuh see seh wi a struggle? Him alone a parent everything and wi nah work. So mi tell him seh him fi try back gambling. Memba seh Daddy used to do dem something deh when time wi a pickney, yuh know. And wi used to can get wi gift dem and Christmas, birthday, everything, yuh know. So mi tell him seh him fi try it again. Yuh shouldn't tell him seh fi gamble. Because dat a him addiction when him get over, when him stop do, yuh shouldn't mek him gone back to dem stage. And dat's why him can continue with di drinking. Yuh shouldn't tell him seh bout gambling. All yuh need fi do a just seh, "Daddy, see if yuh can get a bigger, a better work." Bredda, dat woulda better. Daddy nah lef him construction, yuh know dat. Daddy a lef construction business. No, a yuh mek him a drink, yuh know, yuh know dat. How a mi? A yuh mek him a drink. Bredda, come out a mi room and stop foolishness. How a talk foolishness? How mi mek him a drink? A mi send him go a bar? Mi send him fi gamble, mi never send him a bar. Mi send him a Supreme ting ting another shop. Mi never send him a bar. Well, when him start do dat, him a drink back. Yuh cyaan mek Daddy drink. A one big man a mek him own decision, bredda. Yuh always a blame mi fi tings, bredda. Wah gwaan, Unc? Wah gwaan? Long time mi nuh see yuh, yuh know. Yeah, memba di ting weh mi done talk to yuh over di phone bout? Yeah, memba, yuh know. A see if mi can get a loan fi borrow from yuh, yuh know, weh mi talk to yuh over di phone bout. Yeah, man. A like a ting yah now, yuh know. Cause some a di time when mi lend tings dem, mi cyaan get it back, yuh know. Yuh know dat a go. Oh, yuh know mi a go give yuh back yuh money, man. Yuh know already. But with interest. Yeah, man, with di interest and stuff, 'cause yuh know a construction work mi do, yuh know, mi is a contractor, yuh know. Lend dem money already and mi nuh get it back, yuh know. So mi cyaan do it again. Rough, but a so it go. Nuh seh a word, yuh know. Anything and anything, yuh know. But mi and yuh friends still, yuh know. So a so it go. Nuh seh a word. Alright. That's it. Yeah. Cyaan believe it again. Cyaan believe it again. Lose again, bwoy. Weh mi a go tell mi youth dem seh, yuh know? Bwoy. Weh mi a go tell di man seh, man? Daddy, a drink yuh a drink? Mi tell yuh seh fi gamble, mi never tell yuh seh fi drink. Yuh waan drink and drunk, drunk, drunk again? Yuh waan di same ting repeat from yesterday? Yuh didn't even change yuh shirt. Bwoy, mi daughter. Bwoy, mi daughter. Di rent a mash up mi head. Mi owe di man him 2 month rent, plus mi go borrow loan. Yuh know weh mi a seh? So, borrow loan. A loan yuh borrow and gamble, Daddy? Yes. So yuh win or yuh lose? My daughter. Yuh win? Tell mi seh yuh win. No, tell mi seh yuh win. Yuh win? No, mi daughter, mi nuh win it. Daddy, yuh cyaan keep up life like dis, Daddy. Yuh cyaan drink, drink, drink and a jump so. What kind a example dat yuh a set fi yuh children, Daddy? Yuh cyaan mek dem something yah stress yuh till yuh all a drink. Yuh just try fi figure out a way, nuh, Daddy. How yuh fi go borrow loan and gone tek yuh money gone gamble? Dat sound smart to yuh? Mi must win, yuh know. Mi must win. Mi just off by two number alone. Daddy, stop. 'Cause yuh sound like yuh a mad out. One. Get up and Man, bro. Try and drinking is not gonna work. Daddy. Wah gwaan, mi son? Something mi forget fi ask yuh dis morning. Is yesterday mi ask yuh fi buy Jaylee a juice, and yuh seh yuh nuh have no money. But yuh end up dat yuh lost a money. How yuh seh yuh never have no money and den yuh end up lost money? A lie yuh a tell mi, Daddy? A nuh lie mi a tell yuh, but guess what? Di money a did fi di rent. Yuh see mi? Fi pay di one fi yuh rent, yuh know. A did fi rent money? Yeah, di rent money mi did have. Think a like money yuh did have and yuh waan gi mi fi buy Leah and juice. 'Cause mi a seh, "Oh, Daddy, yuh have money." And mi ask it through one. How Daddy fi have money? And mi ask him fi have money fi buy Leah juice, and him know seh mi nuh have. A dat deh a puzzle, 'cause mi a think seh a game him waan gi mi money. No, man, a nuh game mi never waan gi yuh money. But mi a find out now seh a rent money yuh did got. Yeah, rent money. So, yuh find a money? No, mi nuh find no money. Mi just deh a ask. Like, yuh know, mi nuh find no money, Daddy. Mi know seh mi did find di money, and yuh come back and yuh a get di money inna yuh hand. Mi nuh find none. Just deh a ask, yuh nah cook? Yeah, mi a cook something, yuh know. 'Cause at least mi lose di bigger part a yuh money, but mi win a five bills pon one a di ticket same. Win a five bills? Yeah. So, can use and cook some food, yuh see mi? I go lie down when yuh done cook it then. Alright, dat's alright. Hello, wah play today? Yeah, share, wah play today? Left on the board. Left on the board? Yeah, hold on, man. 20. Number 20 play. Wah gwaan, cuz? Everything good? Well, bwoy, wi cyaan complain, man, from wi have life, yuh see mi? Wi nah go like dat from wi deh too, bwoy. Yuh stress mi a go through, man. Eh? Yuh don't even know, bredda. Bwoy. So wah gwaan? No, bwoy. Mi baby mother, man, she run lef di baby pon mi. Jah know. And mi have di baby yah now, mi nah work. Yuh know seh mi lose mi job couple week ago. No, sir, bro, mi get a chair, 'cause dem argument yah cyaan, like, hold on. Yo, yuh mean go fi chair, bredda, yuh a go inna big place deh wid it. Tell di person. Ah, I read, I read, I read. Yuh a go inna people house, bredda. Yuh know weh chair keep? Yuh nuh go inna people house dem yet, eh? Ah, wah yuh seh gwaan, man? 2 day ago or 3, mi deh yah so, get a call seh, or mi daughter auntie call mi, dat fi her sister, seh her mother gone from yesterday and nuh come back. Mi seh, "How dat?" But she a seh she can stay wid di baby, so mi haffi come fi di baby. So mi go down deh fi di baby now. Mi a hear seh she run weh, lef di baby wid har sister. Yuh see mi, so a so come mi end up, mi haffi tek up di baby clothes dem, carry dem up yah so. Jah know, star. So, Uncle good wid dat? No, bredda. Man a tell mi seh mi need fi go look a work, and mi, right now mi a try look a work. Mi send out some application and some resume, bro. But mi need fi get a work, cause mi daughter need things, she want Pampers, she want this, she want that, bro. And a mi alone mi haffi depend pon mi father, him nah too help mi out so strong. Yuh see mi? A one a mi auntie dem waan beg a money right now, true mi nah no internet. Bwoy. Rough, dawg. More, dawg. So mi father warn mi bout da girl deh, yute. Tell mi seh, "Don't breed da girl deh." And mi go mek one big mistake and a breed di girl. And see, a mi alone. Mi alone have her a struggle wid her now. So wah happen to Janine? She cyaan help yuh out? Bredda, she nuh waan work. She nuh even waan sweep off di veranda. How she a go help mi? Den, bredda, how yuh even tek up some a dem woman deh inna di first place? A dat's why dem ting yah reach yuh now, yuh know. But yuh haffi do wah yuh haffi do still. If mi did ever know, only if mi did ever know, dis wouldn't reach mi. Mi a tell yuh di truth. And it so happen dat mi lose mi job inna di same period a time, bredda. Same period a time mi lose mi job. It come like a salt mi salt it. No, sir, bro, cause yuh cyaan seh dat. Yuh see mi, cause look pon it da way. Salt mi salt, bredda. No, bredda, yuh cyaan look pon it so. Look yah now. Other people out deh a go through worse, yuh see. Who a go through worse? Yuh cyaan seh, booms, a salt yuh salt. Bredda. A just one lesson yuh haffi learn. Yesterday mi nuh eat, now yuh see mi a seh, a hold mi a hold it, yuh know. And mi deh yah so a wait fi mi father come in, him can gi mi 1,000, go get two juice fi mi daughter, yute. But she wouldn't even know dat. Well, mi nuh know if fi tell yuh, yuh know. But just don't seh a salt yuh salt, bredda. Yuh haffi go through some things fi learn some things, yuh know. And yuh can teach somebody else. Yuh see mi? Just look pon it da way deh. Yeah. I know mi don't even know everything, seh. Honestly, mi a tell yuh, mi nuh know what fi. Don't even stress it, bro. Don't even stress it, cause if yuh even stress it, dat still nah go mek it better. Yuh don't understand, bro. Just know seh people deh round yuh weh love yuh and deh yah fi yuh, yuh see it? As yuh cousin, mi a tell yuh dat, bro. Wi deh yah fi yuh, seh do it. Just a gwaan wid it, man, cause it's true. Mi have mi daughter deh, mi nuh waan do nothing foolish, yuh see mi? Just a gwaan wait and see. Mi send out di application dem, mi just a gwaan wait pon two call and see wah gwaan. No, God a go mek mi get a work, man. Nah mek mi suffer like dis. Swear. Father God a go work yuh out, yuh see it, because just believe. Believe. Mi a come go a mi yard now, yuh see it, cause it look like rain a go fall. A go go inna fear, inna fall, man. Yuh know seh gooch cyaan get too much water, yuh know. I'm out. Yeah, man. Nice. Wah gwaan? Yes, mi waan talk to yuh bout something. Mi nuh know fi seh dis, but mi feel like mi a go give up jail yah because mi nuh have no money fi can tek care a her. Mi nuh waan she deh and suffer wid it. Yuh see mi so? Mi see it like best if mi just gi her to di child. How yuh a go give up my grandchild? Eh? Although mi pay hard pon yuh at times, yuh know. But a mi grandchild, yuh know, mi cyaan give up. Cyaan do dat. Yuh hear mi? So yuh haffi go figure a way weh fi get a likkle work. So wi can deal wid dat. Cause memba, yuh know, mi go through hard times wid di two a unu, yuh know. Yuh and yuh sister, yuh know. So wah yuh think? Yuh a go have one pickney now yuh go give up? Nah, sir, dat cyaan work. Daddy, at di point a mi a tell yuh, mi reach, like, mi cup overflow, Daddy. Mi nuh know wah fi do no more. Amount a resume weh mi send out. Mi nuh know wah fi do. I swear to God. Mi nuh know wah fi do yet. And mi cyaan bear fi see mi daughter hungry. Mi nuh want di, yuh have whole heap a bills, and yuh have pay light bill, water bill, rent. Mi cyaan depend pon yuh fi tek care a mi daughter. Yuh have it hard to, yuh haffi a go out deh and a work inna hot sun. And mi nuh know wah fi do. Yeah, mi know. Yuh haffi just be patient, yuh know. Yuh know times kinda hard, but a nuh time fi give up right yah now. Cyaan give up pon di grandbaby, yuh see mi? Dem people deh, wi cyaan work wid dem. Di mother gone, but a yuh fi deh inna her life, yuh know. Memba, she can come be di next lawyer, doctor. Yuh never know. Fi come mek di family better than what wi a go through and stuff. 'Cause yuh send her go a di home place right now, di daycare ting, di people dem. It a go be a likkle more problem. And mi nuh want she go deh and di day a go more, and more stress a go deh pon yuh. And dat a go deh pon mi too. Fi a think bout my granddaughter deh different place from weh wi deh right yah so, deh and yuh sister. So, just gwaan hold di faith and hang on. Something a go happen. A God and time, mi seh, yuh know. And wi been a go through dis fi a while, so nothing happen before it time. So just be strong and hold di faith. Mi nuh know wah fi do no more, dat, I swear. So, mi son, just gwaan hold di faith. Just gwaan hold di faith and everything will be alright, yuh know. So just be strong. Never give up. A yuh one youth dat. So yuh haffi just be a man. Alright? Mi talk. Hope and pray. Yeah. Ting a go happen, man. Nothing happen before it time. So, yuh know dat. Alright, Daddy. Give thanks for di motivation. Alright, never give up. Yuh just stay strong. Alright, that's alright. Wah gwaan, bro? Why yuh look so? How are you? Mi nuh even know fi explain, I swear. 'Cause mi nuh have nothing fi give Leah. Mi nuh have no juice. All her juice dem done. Her Pampers soon done. So a dat been a stress mi right now. It just deh pon mi brain a bother mi. And mi head a hurt mi. Bro, yuh cyaan mek dem something deh a stress yuh out so, yuh know. But mi can ask Daddy fi yuh money though. Ask Daddy fi yuh likkle two bills if a even dat. Memba seh Pampers a sell out a Miss Clark shop, yuh know. $6 fi one. Ask Daddy, him must can gi yuh one 5 bills, yuh get juice and Pampers. Yuh a stress. Daddy nuh have no money. My solution right now a fi just carry her go to di Child Development Agency right now. Bredda, yuh mad? Yuh cyaan carry yuh daughter go CDA. Yuh idiot? Yuh know what, show and see how sometime dem fling yuh pickney dem inna some foster home and see now how dem deal wid dem. Yuh cyaan do dat, bro. Yuh cyaan do dat. Yuh nuh have no other solution? Gwaan to Daddy, Daddy cyaan. Dat a di only thing mi a think bout fi do right now. Mi nuh have no other thing fi do. Bro. And mi only have her yah mek she dead fi hungry. Bredda, go play a cash pot or something. Everything yuh talk about gambling, and everything about yuh haffi gamble, gamble, gamble. Mi need a work, that's what mi need, a work. So go look a work then, bro. Get a work then. Then when mi go look a work, who stay wid Leah? Who stay wid her? Bredda, mi stay wid her, yuh gi mi one 2 grand every Friday, or $1,500, mi good wid dat. But yuh cyaan gi up yuh daughter to CDA. Yuh alright wid dat, bredda? When mi get yuh work, Mercy, 'cause mi get one call yesterday, but dem seh dem a call mi back Friday, so Friday, Mercy. Mi get yuh work, mi mek yuh know seh yuh can stay wid Leah. Better yuh do dat. Nuh bother come talk bout no give up ting. Mother gone, father gone. Dat di childhood deh weh she a go have, dat di pickney deh a go be broken forever. And she go hate yuh. Yuh cyaan do dat, bro. Yuh better mek wi stay wid har too. As bad as mi is, mi nuh know nothing bout baby, but mi try mi likkle ting and Google weh mi know. Just get a work, bro. Please. Really? Alright. Don't stress yuhself. Come in, mi dears. Come, mi daddy a go, girl. Ding, ding, ding. Alright, my brother. Come on, daddy. Yeah. Yeah. Just care, care she eat. Yeah, man, care eat good. And go if you want to, you know, we can come to school together and just stay with Auntie today, yeah? Tell your daddy bye-bye. No, Leah. Can't come with me. Can't come with daddy, yeah? Bye-bye. Tell daddy bye-bye. Yeah, auntie? Soon come from work, yeah? Daddy soon come. Yeah? Yeah, Leah? Tell daddy bye-bye, mama. Yeah. Show mi one. Auntie? Show mi one. One. One, two. Hold it. So, alright then. Later, yeah. Alright, daddy. Alright. Yes, you know that. I'm glad yuh get a job, yuh know. So yuh can help mi out wid di bills dem 50-50, yuh know. So yuh can tek some a di pressure off a mi. Mi glad seh tings work out so mi get a work. See, early now wi haffi a go a work, yuh see mi? Yuh a go fi yuh work, mi a go a my work. So, dat good look. Just want di job dat give mi more opportunities. Dem seh yuh can go a foreign wid di same work too. I just haffi be patient. Di boss send two worker every year, dem a foreign go do work and come back. So, just a try do mi best. Fi him pick mi out a di two person dem weh him a pick fi go a foreign, so. So mi a go in well early. Reach a work 7 o'clock, when mi a lef out from 6 o'clock. So, mi know di taxi hard fi get, yuh see it? So mi a talk bout, mi glad yuh get di work. So mi a tell yuh bout God and time. Yeah, man. And mi seh mi a tell yuh seh mi give grandbaby. And yuh see how tings work out. Ting a just God and time, I just seh, man, and patient. And patient and have faith. Yeah, man, a di best ting. Nothing happen before it time. Call in, 'cause mi nuh waan late. Rashad. Yuh. Oh, man. Bro, mi dat tired. A work mi a come from. Wah? Yuh a work yah now? Yeah, bro, mi get a report and chef work down Saka Saka. Yeah. Mister. So, yeah, bro. Yeah, don't go overwhelmed, bro. Still even know you're happy. It's really, really good. And mi give thanks, seh, 'cause what do yuh know? There are tings seh fi give up mi daughter and di Child Development Agency, yuh know. Child Development Agency? Yeah, bro. Brother, what kind of madness that? Dog, mi can't even know, dog. Mi stress out. Mi couldn't find nothing fi mi daughter fi eat, dog. A dem ting deh a go through mi mind. Mi didn't even know, brother. Mi couldn't tek it no more. True, mi talk to mi father, bro. Mi father seh, "Yo, don't do that. Even though wi a go through a hard time, don't do that, dog." And mi listen to him, dog. And 2 days later, mi get a call fi dis a work. And mi a jump wid joy, dog. Mi go early as possible. Mi go down mek same time, do di interview. Next day, mi start work right away. Yuh see mi, so a just God and time, bro. Ready. Yeah, man. A dat uncle always a seh. God and time. God and time. Yuh see mi? So yuh deh pon different. Mi just come check pon yuh, yuh see, 'cause mi know seh yuh must stress out, dawg. So. Yeah, dawg, respect fi dat, yuh see mi? Yeah, man. Nuff love and respect. Mi a come push now, yuh see, yeah, mi tired. Bare rain. Yeah, bare rain. So mi a push now. Ah, just be right, man. Yeah, man. If anything, mi link yuh one idea, man. Ah, bro, mi feel alright, mi feel alright. Yeah, Neil. Yuh see baby out pon veranda? Yuh nuh watch di baby? She just deh right deh so a play wid her something deh. Mi never see her. Yuh haffi watch her, she, as yuh nuh look so she a go go zoops. I swear to God, bro, she just deh right deh so a play wid her toys. Mi nuh see when she move, she swear fi. Hi, auntie baby. A out a di gate she deh a walk, girl. Sorry, bro, dat nah go happen again. Swear, sorry. Sorry. Daddy. Wah gwaan? Evening. Yeah, wah gwaan, sir? Just get pay, mi seh. Bwoy, mi happy, yuh know. Just see mi a gi yuh half a it. So dis a fi rent. Alright, mi son, nuh seh alright. Mi a go cook dis up real good, yuh know. Man seh next half, mi a get some grocery stuff fi mi daughter, like Pampers and some likkle other stuff weh she need. 'Cause she really need some clothes too. Alright, mi son. Congratulations, yuh know. Yeah, man, daddy, man. Yeah, man. Alright. Yeah, man, I just seh, God and time and work and patience. Straight and faith. Yeah, man. Alright, mi a put dis up good now, 'cause see mi have everything pon di fire and mek some food, some dinner, yuh see mi? Alright. Alright. Yeah, man, porridge. Yeah, some macaroni and cheese. Oh, macaroni and cheese. Yeah. Alright. Just a go and mek a ting up. Back a place up in di morning, yuh know. Hello? Bwoy, mi deh inna wah place? Jah know, star, really? Mi lose again. And mi son gi mi a money, yuh know. Mi put up fi pay di rent, yuh know. And see mi lose di money. Jah know, star. Bwoy, dis ting a crazy, yuh know. Mi seh I love yuh, daddy. Bwoy, mi son, mi try again, yuh know, mi lose, yuh know, man, di right number plate, yuh know. Yuh use di right money weh mi gi yuh? Yes, mi son. How yuh fi use, Jesus Christ. How yuh fi use di rent money weh mi gi yuh, daddy? How yuh a go pay it now? Bwoy, mi son, mi haffi go back again. How yuh a go pay? Jesus. Bwoy. Mi son. Mi gi yuh half a mi pay fi put pon di rent money and yuh still go gamble again. Wah happen to yuh? Bwoy, mi son. Mi never mean fi do it, yuh know. Bwoy, mi son, because yuh go gamble, yuh know seh yuh, weh yuh seh, yuh triple, a flip yuh waan flip money. Yeah, dat mi a try, mi son. Daddy, yuh foolish, yuh tell mi, man. Yuh a big old man, and yuh. Bwoy, my Father God, bwoy, mi know wah a gwaan, yuh know. Bwoy. When mi a go win dat ting ya, man? Every time mi so close. Buy 15 and dem pay 16, yuh know. Bwoy. Bwoy, I fi go buy back da number ya, yuh know. And mi a go win dis a time, yuh know, mek mi son proud a mi, yuh know. And mi daughter, yuh know, and mi granddaughter, yuh know. Real life, yuh know. Nah lie, yuh know, bredda. I fi go win dis. Den yuh cyaan believe seh mi gi Daddy half a di rent money and him tell, man tell mi now seh him use it a gamble. Sake a yuh. A yuh mek him start gamble back, yuh know. Yuh, and see mi gi him di money deh and him use di whole a di rent money. A tell mi bout India go win, him just short by one number. Mi cyaan believe this. Daddy, mi cyaan believe it. And that's all I have to say. Mi cyaan believe it. Weh yuh want mi seh? Weh yuh bring money from? Yuh shoulda keep yuh next idiot, yuh know Daddy style. But no, to yuh eye, yuh want feel like nice. But yuh know, shoulda keep di money. Yuh know, Daddy, yuh shouldn't even complain. Cause mi know some foolishness like that, yuh see. Yuh know, feel. Yuh damn fool, fool, yuh give idiot money, idiot. Mi win, mi win, mi daughter. Mi daughter, mi son. Mi win, yuh know. Mi win, mi win. Yes, mi win. Thank yuh, Father God. We out a poverty. Financial nuff. Mi rich. Rich, mi rich. Yes, mi daughter, we rich. We rich. Daddy, don't be nice. Yuh know, see yuh drunk, yuh drunk, yuh only make bare noise inna yuh place. I want yuh. Yeah. Every minute yuh just a drink, so mi nuh tell yuh, mi tell yuh. Alright, mi daughter. We rich. Daddy, stop. We out a poverty, yuh know, we rich. Give mi, give mi this one. We rich, see it? Mi rich, mi rich. Stop be nice, though. Yuh idiot. Yuh know, no money, yuh idiot. Yuh back weh yuh look like. Yuh see? Yes, mi daughter, mi rich. Yuh idiot. Go in there, yuh know nothing. Daddy, shh. Mi rich, yuh know. Yeah. Daddy, mi daughter. I don't know what yuh talk about. Yes, mi daughter, mi rich. Put on di paper dem. Mi daughter, mi rich, mi rich. Money, this money. Man, mi a go check my phone, 'cause mi haffi see if Daddy really win dem. Mi a check di phone and see if Daddy. Wait. Mi see if Daddy really win dem number yah fi true. What played in Super Lotto today? Daddy really win di Super Lotto fi true, yuh know? Daddy win di lotto. Daddy win di lotto fi true. Mi win, mi win, mi daughter. Mi daughter, mi son. Mi win, yuh know. Mi win, mi win. Mi win di Super Lotto. What? A fi yuh own ticket dem dis. Weh mi ticket deh? Johnny! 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 Yeah, alright, alright. Johnny, weh yuh sister deh? She nuh deh. Eh? Now, mi win di Super Lotto, yuh know. And mi a look fi mi ticket. Weh yuh ticket? And mi nuh see mi ticket, yuh know. Weh mi ticket deh? Eh? Weh she deh? Mi nuh know weh yuh ticket. Yuh give her ticket? No, mi come in drunk last night and things. And she tek di ticket from yuh? Mi nuh know. Mi never sober. Mi did drunk. So, Christ. So weh she deh? She nuh deh nowhere, yuh know? She nuh deh yah. So weh she gone then? A win, win, yuh know. A millions dis, yuh know. Yuh sure yuh win that? Mi sure mi win. $3 million. $3 million mi win. Weh she coulda tek di ticket and do wid it? Financial nuff right now. And dem a di old ticket dem. See dem? A di old ticket dem dis. Go look fi her. Huh?